Peqatigiiffiit Qaannat Kalaallit Nunaanni Kattuffiat pilersinneqarpoq 29. juli 1985. Kattuffiup siunertaraa kalaallit qajaata piniutitut, sukisaarsaatitut timersuutitullu atorneqarnerata qaammarsaaniutiginissaa atorneqartinneqarnissaalu. Siunertaq taanna anguniarlugu kattuffiup peqatigiiffiit kattuffimmut ilaasortaasut suleqatigalugit suliniutit imaattut ingerlattissavaat. Inunnut soqutiginnittunut tamanut qaannat qanoq ittuunerannik paasitsiniaanerit qaanniornermillu ilinniartitsinerit. Kalaallit qajaat pillugu kusanartumik maliassaasumillu takussutissumut nersornaammik kalaallit kulturianut naleqquttumik ukiut tamaasa tunniussiassalluni. Qajartornermik qaannallu piniutitut, timersuutitut sukisaarsaatitullu atorneqarneranik ilinniartitsinerit kiisalu qaannamut tunngassuteqartut ukiorpassuarni atorneqarlutillu ineriartortinneqarsimasut pillugit paasitsiniaanerit. Kattuffiup aaqqissugaanik qajartornermut asimiinnermullu sungiusarfik 1986-imi ingerlanneqarpoq. Sungiusartitsinerup immikkoortuisa aappaanni siunertaasoq naatsumik oqaatigalugu ima ippoq: Qaannap angallatitut atorneqarnerani pisinnaasat nalunarnerit ilinniarnissaat tamannalu pissutsini avatangiisinut assigiinngitsuni qajartortartup isumannaatsumik angalasinnaanissaata tunngaveernissaa. Matumani Manas Matthæussen kinngusaqattaarnermi periaatsinik oqimaannernik ilinniartitsisoq takussavarsi. Mannarsip takusippaa nerpallarluni makinneq. Maannalu takutissavaa pallartillugu makinneq. Tassa taanna aamma taama oqitsigaa. Nikkaannariarus. Naakku. Akku. Isumannanngilanga. Maanna takussavarsi tallip paarlatsillugit makinneq. Mannarsip oqaatigisaatut ajornalaarsinnaasoq. Appasinaaqqajaannertarnermi taanna. Immaqa ilissi appasinaartussagaluarparsi. Tassa taanna taasaarneq ajornanngitsoq. Sinikkumagaanniluunniit. Hans Kiilaata, Kanumiittunga pilerpaanga. Qajartortumik ilinniartitsisuuvoq. Makkarisoriussuarmut. Distancemik ikaartaqaannamik. Pilerpara. Ikaaqatisinnaavakka kisianni aperissuakka. Immaqa inissaqarfissi inissinnaavit. Pilerpara taava ikaaqatisinnaanngilakkit. Nalunnguaq qaannamik oqarnerluni qanoq naalliunnertigisoq. Siullermik makutaqqanneq allaat qersualluni imaaliuinnarluni makittaraluarpoq. Tassa kisianni periarfissaq uagut mulingaata qallussarnerinnaanni. Qanoq. Tamassa artornalaartartut. Ilikkarsimanani. Taanna qanoq ateqarpa? Ukusummillugu. Siukkut. Suu. Siukkut. Ukkuuna kiugut taamaaleriaraluarama kingunni sapertarama taamaalillugu kiugut. Tuukun. Orialuassisum. Ingussagum. Maannakkut Mannarsaq takutippaa kingukkut tulusummillugu makeriarneq. Utoqqarasiila. Uanga takorloortarpunga ila. Maannakkut Mannarsip takutilerpaa qaannap ataatigut ipiterlugu makinneq. Tassa uanga taava puttalutigivunga. Tassa qiteraat eqaakkami. Maannakkut Mannarsip takutiniarpaa Norsamik kingukkut makinneq. Takuarsi. Taanna kinguttoq. Norsamik kingukkut. Maannakkut Mannarsip takutippaa Norsamik masikkut makinneq. Attornersimasukassaaq. Paatikittammiittoq. Ammukarumanngitsoq. Taakku paati ammukarumaginnaartarami. Atorumaarpakka uanga. Atorumaarpakka. Tassa ilaa kingunersiortuni. Jens. Ajorami. Qanneruguma. Immaqa kissinnaassagaluarpunga. Assannik aat. Assannik. Aap. Maannakkut Mannarsip takutippaa assammik masikkut. Ilinniarnerpaajuvunga. Ilissi inuusuttunngooq siumukarnissassinni uattut nikalliuitsinngusut tassa tamassa angusassasut. Taamaaliusut taava sportivajukkunnaannassuusi. Pulaallugit, illut nuillugit, nuilluni seqineq assa. Angut anilluni, teqqissertaarluni, suaarpoq nipikinnani. Maleqqiarnaqaaq, maleqqiarnaqaaq qaala iterlusi. Maleqqiarnaqaaq, maleqqiarnaqaaq qaala makillusi. Maleqqiarnaqaaq, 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 maleqqiarnaqaaq. Sanna imarsuaq qatsungarissimaq, sikoorasaaq ilimanaq assa. Qaannat sapernatik sukkalluarlutik aallarput takulerami. Puisi puivoq, puisi puivoq qaala piorlugu. Puisi puivoq, puisi puivoq qaala torlugu. Maleqqiarnaqaaq, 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 maleqqiarnaqaaq. Sanna imarsuaq qatsungarissimaq, mumikkami ajorpoq assa. Mallit pitarlugit, qaannat ingerlasut, suaarput nipikinnatik. Kalaaleqatigut malinniartigu qaala saperasi. Kalaaleqatigut malinniartigu qaala unigasi. Maleqqiarnaqaaq, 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 maleqqiarnaqaaq. Silanuanneqaaq, silanuanneqaaq. Silanuanneqaaq, silanuanneqaaq. Silanuanneqaaq, silanuanneqaaq. Silanuanneqaaq, silanuanneqaaq. Maleqqiarnaqaaq, maleqqiarnaqaaq. Silanuanneqaaq, silanuanneqaaq. Maleqqiarnaqaaq, maleqqiarnaqaaq. Silanuanneqaaq, silanuanneqaaq. Maleqqiarnaqaaq, maleqqiarnaqaaq. Suu, tassa peqikkiartuutaa taanna taamaalisaavugut tassa oqinaartaleriartorsuaq. Kalaallip qajaata siunissami ingerlaqqittuarnissaanut pingaarluinnarpoq ilinniartitsineq ingerlanneqartuarnissaa. Tamatumuuna qulakkeersimaneqassaaq isumannaatsumik qajartorsinnaaneq. Matumani takusinnaavasi sungiusarfimmi peqataasut Kinngusaqattaarnermi periaatsinut sapernarninnut nuunnissaminnut ajukkunarunnaarsimasut. Tamatumuuna uppernarsarneqarpoq. Kalaallit inuusuttut piumassuseqartut siulimik ineriartortitaat nangissallugu uumasusseqartumik. Uu, ajunngeqaaq. Ha? Kattuffiup aqqutissiuukkusuppai qajartortartut angaaqqatut ittut pikkorissunngornissaat. Taamaaliornikkut qaannap timersuutitut atornissaa kissaatigineqarpoq. Taamaaliornikkummi piginnaassutsip ileqqullu pigiuaannarneqarsinnaammata. Sungiusarfimminngaanniit aallakaatitat immikkoortuisa aappaanni takutinneqarput kinngusaqattaarnermi periaatsit oqimaannerit ilaat makkuusut. Kingukkut siukkullu tunisummillugu makinneq. Norsamik kingukkut masikkullu makinneq. Kiisalu nerfallarlugu, pallortillugu, tallipaarlatsillugit, kiisalu nalaasaarneq. Aamma assammik makinneq takutinneqarput, kiisalu maannakkut angaaqqat takutippaa pusilluni paarneq. Sukkulluunniit piareersimanissaq qajartortartup nalunngittariaqarpaa. Uani takusinnaavarsi piareersimanngitsoq uterlingani kinngutinneqaramik nammineerluni makittoq. Jens Brandt Aasiammiu. Qajartortillutit paatit iperissanngilatit naakkiaqattaarutiginaillu. Anorleqaaq, suli anorleqaaq. Kalaaleqaaq, suli inuuvutit. Anorleqaaq, suli anorleqaaq. Kalaaleqaaq, suli inuuvutit. Imaq tamarmi persori, kalippoq qajaq suli assumut, nikallinngitsoq kalaali kalippoq suli assumut. Hey. Anorleqaaq, suli anorleqaaq. Inuunera navianarseqaaq. Angallataami tassa ameqaaq, ingerlavorli suli assumut, anorimut tussapilinngilaaq. Pusikkuni makikkumaarami. Qaannap atoqqilernissaa sulissutigisariaqarparput. Tunulliarsuimmi siuaasamik siornussaatitaanni erlinnartunik atuinngitsut. Tassaapput inuiaat nukittussuusartik tamakkerlugu piginnaassuseqalersimanngitsut. Siuaasaminnut akitsuaqartut. Inuunermik isiginninnermut allameersumik sunnertippallaarsimasut. Siuaasamik anersaavannik pikkorissusiannillu tamakkiisumik peqartariaqaraluarlutik suli iluamik peqalersimanngitsut.